The Honourable Member for Kainantu. Thank you, Deputy Speaker. Question bilong mi, mi directim i go long without notice, Minista bilong Works na Highway. Deputy Speaker, sampela taim i go pinis, gavman i bin securim 3 billion kina ADB loan long fanim rehabilitation bilong Highlands Highway. Dispela wok em i wok long continue. Na mipela lukim ol brukim brukim na givim certain sections i go long wan wan company long wok long dispela highway. Dispela highway em very important highway, yumi olgeta save. That's why gavman i securim dispela loan. Mi no draiv i go abrusim Goroka, mi save tanim long Goroka tasol na i kam. Condition bilong wok, ol contractors engage long dispela highway, ol i wok olsem wanem, na standard bilong wok, quality bilong wok, em mi no save, ol leaders i go antap olsem bai ol save. Mi yet mi save go long Goroka na kam bek gen. Tripela krismas o fopela krismas wok i stap. Na lately Prime Minister yet na ol tim i bin kam tru, pas tru long Goroka i kam daun long Kainantu na kam daun long Kassam Pass na kam. Na mi bilip planti leaders i luksave pinis. Stat long Henganofi, dispela section i kam daun long Waterais. Rot i bagarap na bagarap. Dispela ol kampani, ol i engagim long en, ol i mekim, mi bilip ol i senisim kampani fopela taim, fopela different kampani. So question bilong mi nau em i go long Works Minister em olsem, wanem ol kampani, department bilong yu, o gavman tru department bilong yu i engagim wanem kampani stret long mekim dispela wok namel long Henganofi na Waterais section? Na wanem taim tru dispela wok bai pinis? Em nupela krismas nau, na mi no laikim ol pipel bilong mipela ol i go kam wantaim dispela risk bilong pothole, dispela risk long ol hap hap ol materials ol tromoi nabaut nabaut long rot, na hap rot ol katim long en, landslide na ol kain kain i stap long en, bai continue long go tru long dispela risk. Criminal activities long road block na hold up em i wok long increase because planti pothole. Na planti manmeri, Christmas period i kam olsem, ol wok long poret. Na ol go tru long planti experiences. So, em tupela question mi askim Works Minister, na mi laikim assurance, wanem taim dispela section bilong rot bai i pinis, na ol manmeri i ken travel free long dispela hap. Na bikpela moa question mi laik askim em olsem, why yumi no bin engagim ol reputable, experienced, ol civil construction ol kampani, we yumi gat long hia ol save mekim ol gutpela wok? Na yumi engagim ol kampani no gat nem, no gat experience, na bikpela mani yumi spendim, na wok i no kamap yet, na em tekim planti years long komplitim. Dispela em condition bilong loan, o decision i bin stap long mipela? Em namba 3 question. Na namba 4 question, husat ol engineers i wok long supervisim na managim dispela ol road works? Works i wok long managim, o husat i managim? Because on site mi lukim, mi go kam planti taim long electorate bilong mi, mi no lukim wanpela works engineer i stap, wanpela works kar wantaim ol engineers i stap long supervisim na managim dispela wok i stap. So em fopela question mi askim gutpela Minista bilong Works na Highway long ansarim. Na ol pipel i ken save. Thank you. Minister for Works. Thank you. Gutpela question bilong memba bilong Kainantu. Mi tu, bipo long mi ansarim dispela ol fopela askim, mi kisim dispela taim tu, Deputy Speaker, long tok amamas New Year na happy 2023. Long mipela olgeta i kam bek gen wantaim gutpela tingting na gutpela strong long mekim dispela yia na bai wanpela gutpela successful yia. Rot long Highlands Highway, em taim mipela i bin stat wok long tripela years na dispela rot, em ol ADB i lukautim dispela rot. Ol ADB i lukautim dispela rot, ol i gat section, ol wan wan kontrakta ol i givim. Ol dispela section, ol wan wan kontrakta ol i givim, ol i givim ol bikpela bikpela, ol reputable, ol bikpela ol kampani, ol Chinese kampani. Planti bilong dispela ol kampani, em ol ADB yet, tru long bod bilong ADB, ol i save kisim ol contractors. Taim go long tenda, ol ADB yet save kisim contractors na rekomendim kam long NEC long endosim. So long ol contractors long mipela i kisim na givim wok, em i no mipela i save mekim. ADB em i wanpela reputable na em i bikpela contributor na bikpela donor husat em i contribute long kantri bilong mipela long Papua Niugini. Dispela rot bilong mipela long Highlands Highway stat long Kakomuka na pinis long Najap, em ol ADB i lukautim. So dispela rot, taim ol i givim long ol contractors, bai mipela i mas i gat ol backup, ol maintenance, ol emergency, ol wok olsem potholes mas kamap. Taim potholes i kamap, i mas i gat contractor long maintenim ol dispela ol potholes na ol maintenance, so that dispela rot em bai i gat gutpela condition long ol travelers i travel antap long en. So sampela sections bilong Waterais kam long Inginopi, em wanpela bilong ol em ol maintenance wok. Ol dispela maintenance wok em i no i bin i stap. So dispela maintenance company long putim potholes na patchim ol potholes na sampela ol wok bilong emergency em i no bin kamap, so dispela sections em i no bin orait liklik long ol travelers bilong mipela, but ol narapela sections long Hagen kam olgeta long Inginopi, even kam daun long Waterais na go olgeta long Lae, rot condition em i gutpela. Rot condition em i gutpela. Bipo yu ken travel long 9 hours, we dispela section nau yu toktok long en, em bai go olgeta long Hagen long en, most sections em i kamap orait. Ol i silim na stretim pinis. It's just that dispela section tasol i kamap, mipela i toktok pinis wantaim ADB long putim full time maintenance mani tu go daun, so that taim ol contractor i wok i go, any emergency i kamap, wok long maintenance tu mas go bihainim, o road sealing na ol narapela, so that dispela conditions bilong rot i mas stap. So mipela i askim klostu 40 million. So em i Krismas pinis, nau mipela go insait long New Year, bai mipela stat toktok long ol ADB, bai mipela sindaun wantaim ol, probably long next week bai mipela toktok long dispela. Na bai ol i stat putim mani go daun, dispela section nau yu toktok long en, em nau bai mipela stat wok long en. So we are on to it. Ol wok bilong ol engineers na ol dispela, ol ADB yet save putim mani, na ol i save kisim ol engineers bilong ol yet tu. Ol save engagim ol sampela gutpela ol engineers tu long wokim design, detail, costing bilong olgeta dispela roads, we nau mipela stat wok long Connect PNG tu. Em long last month, mipela i appruvim sampela ol consultants long mekim sampela ol design na detail wok long stat long Wutung kam olgeta, na olgeta kam daun olgeta long Hiritano, em mipela stat long engagim ol. Most engineers design, em ol ADB yet i fandim, na ol engineers i save mekim wok. So ol contractors i save yusim dispela ol design long bildim rot antap long en. So ol narapela narapela ol toktok taim i mekim ol dispela toktok em i traim long karamapim dispela wok bilong mipela. Ol narapela section em i gutpela, it's just dispela section, so nau mipela kam bek, bai mipela stat wok long en. Once that is done, Highlands Highway, narapela section em long Simbu, narapela section tu long Madang tu em long Tabo na go daun long Ramu. Dispela section tu, em mipela stat wok long en. Sampela taim graun i no save stable tu, so mipela ol engineers i wok long how best o wanem material ol i ken yusim long yusim na bai long term, rot, taim ol i silim em i ken stap 20, 30, 40 years. So dispela tu wok long i stap olsem, so mi asurim memba bilong Kainantu olsem, em nau mipela kam, em bai mipela stat wok long ol dispela section nau. Thank you.